amen, amen. Nan cungah a thar in Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak nan cungah a thar in tlung ṭhan ko seh. Nan pawcawm, nan kun hawlnak ah chawva nan herhmi hmu ko, nei ko, Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Taksa lei damnak hmu ṭhan u law, thinlung lei dinhzia thiamnak nei ṭhan u law, thlarau lei in ṭhanchonak nifatin te thlarau lei a ṭhangchomi si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Kan i lawm tuk hringhran. Tuni hi kan nih November ni kua Saturday ni chun nazi 12 le minute 10 a rak tling cuahmah. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni zong thlacam rawl ulh thangṭhatnak he ai pehtlai in part 5 chimnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Okay, kan kal hna lai. Part 4 ah khan zeidah nan duhmi a si, nan duhmi kha kan Pathian hal u. Nan herhmi hal hlah u. Nan duhmi tu kha Pathian nih ka hal hna seh ti duh timi kha part 4 ah nazi pakhat le a cheu dengmang kan chim. Le tuni part 5 kan kal dingmi hi zeidah na duh timi si lo, zeidah na herh. Na herhmi kha na theih hau, na duhmi kha na theih hau. Na duhmi kha part 4 ah tampi kan chim cang. Na rak theih lo sual cun rak ngai ṭhan te, YouTube ah kan chiah cang. Cu tuni kan kal dingmi hi nan nunnak ca dingah zeidah nan herh? Part 4 ah nan nunnak ca dingah zeidah nan duh? Nan duhmi kha hal u. Ka nawl rih lai. Tuni kan kal dingmi hi zeidah na nunnak ca dingah na herh? Na herhmi vialte hi thlacam hau loin kan Pathian an chiahpiak dih cang timi in tuni part 4 hi kan rak kal hna lai. Bible hi tuzan lei kan zoh dingmi hi 12 hi 14 hrawng si i kai timh taktakmi kan study dingmi tuni hi zeidah na herh timi Bible rel dingmi 12 kan kal lai. Hi ah hin zeidah na nunnak ca dingah na herh timi hi an tling dih ko rua tiah ka ruah. E cucaah cun thlacamnak kong he pehtlai ca kan te thla kan cam tikah zei hi dah kan herhmi an si, zei hi dah kan duhmi an si timi kan thleidan thiam hau. Na herhmi zong kha na hal, na duhmi zong kha na hal. Cu tikah khan na thlacam kha Bible ningin na kal ti lo tikah na thlacammi kha a herh lomi na cammi tam tuk, a herh lomi na halmi tam tuk. Thil na hal tikah na herhmi kha an pek cang, a um cang. Pathian nih kan pek cang kha, a um cang kha an ti na thei ti lo. Cucaah na herhmi le na duhmi kha na thleidan khawhnak hnga ding ca khan tuni kha zeidah na herh timi kha thlacam rawl thangṭhatnak ah part 5 ah kan rak kal dingmi si lai. Bible 12 kan zoh hna lai i Bible pakhat hi 5 minute hrawng kal ning law tu hi nazi pakhat hrawng hrang chim si i nazi pakhat hrawng hrang cu ka dih khawh te la tiah zumhnak ka nei. Okay, cutin kal hna sih. Tuni rawl ulh thlacam thangṭhatnak part 5 a kan hruaitu dingah Matthai a ngan paruk, a hme pariat in 32 kar te hi kan van zoh ṭhan hna lai. Mah hi part 4 ah khan zeidah na duhmi si hal timi ah khan tlawmpal ka van chim cang. Solo intro ka van lut ṭhan ta la mah hi. Matthai ngan paruk, a hme pariat 32 karlak na rel ahcun nan pa nih nan herhmi cu a hngalh dih ko ti. Nan hal hlan bak in nan pa nih a theih dih ko ti. Nan ei ding tirawl, nan ei ding, nan i hruk ding hnipuan ah khan nan lungre thei hlah u. Vancung khua ummi nan pa rian a si ti. Cucaah khan na herhmi kha zeidah thlacam a herh lomi pawl kha tuni kan kal dingmi an si lai. Glory to God. A ṭha tuk hringhran. Okay, Isaiah 46 a hme pali. Kan Pathian nih a ti, I have make you and I will carry you ti. Keimah hi an sertu hna ka si i keimah bak nih kan zohkhenh hna la ti. Kan ser hna caah keimah nih ṭawan kan lak hna la ti. Zei bantuk kong ah na herhmi thil kongah hi vawlei na nunnak ca dingah na herhmi hi ṭawan keimah nih kan lak ti zeicahtiah an sertu Pathian ka si ti. Kan ser lawng ah na za lo ti lo kan zohkhenh bak la ti. Lai ahcun ka hin Lai zong Mirang zongah na tar tiang na sampar tiang keimah nih kan zohkhenh la ti kan Pathian nih. Cucaah hi vawlei kan nunnak ah hin kan herhmi thil kongah kan pa rian si, vancung khua ummi kan pa kan Pathian rian si. A kan chiah piak ding cang kan herhmi vialte zeicah amah nih a kan ser. Ke takhan siseh, a pathumnak ah Genesis a ngan pathum a hme 21 Adam le Eve. Evi le Adam cu Pathian nih a ser hna i dum ah a chiah hna te. Na mi ko sawt khat thingthei ei hlah ti men ei caan ei cang kan taklawng an si kha an i thei i anmah tein an i herhmi kha an i kawl cang an lungre thei cang kan tak pei a lang cang hi an ti i theipi hnah kha an i lak i an i khuh kha. Cucaah an taklawng um khat i thei caah mah kha an herhmi si, an duhmi si lo. Kan Pathian an herhmi thei, taklawng an um i an ning a zak cang ti thei. Cucaah ka zawn ah hin Genesis a ngan pathum a hme pasarih kha tu si. 21 ah hin saphaw hnipuan a serpiak hna i a eihter hna ti. Cucaah kan ningzahnak te pawl a kan khuhpiaktu hi kan Pathian si. Zeicah a kan sertu si, a kan ser lawng in a kan chia lo. Kan zohkhenh hna la tiah kan zohkhenh. Harnak kan ton tikah a kan zoh sawsawh lo. Sifahnak kan ton tikah a kan zoh sawsawh lo. Mualphonak kan neih tikah a kan zoh sawsawh lo. A kan khuhpiak zeicah kan herhmi thil pawl an si hi vawlei kan nunnak ah. Okay. Glory to God. A ṭha tuk hringhran kan herhmi thil. Palinak hin Philippi ngan pali hleikua Mirang nih ka hin God will supply every you need ti. Kan Pathian bak nih an supply la ti. Na herhmi bak kha a van in pek peng la, a van in kuat peng la ti. Na herhmi aw, na duhmi ka ti lo. Cucaah kan duhmi kha kan hal hau. Kan herhmi hi hal hau lomi an si. Kan Pathian rian si kan herhmi hi. Cutikah thla na cam na hal tikah na herhmi hi zeidah a si? Hi vawlei na nunnak ca dingah zeidah na herh? Oxygen na herh. Hal hau lo. Cucu na herhmi an si. Na duh zong duh oxygen ka duh lo na ti zongah na dawp hau vawlei na nun caah. Rawl ka duh lo na ti rawl ei lo in um ahcun na herhmi an si caah na thi la nei lo cun cucu herhmi pawl ti. Cucaah kan Pathian a kan ser ahhin taksa ruh thisen nei a sermi minung hi rawl a herh te lai a ti caah thingthei vialte kanmah ei awkah a kan serpiak dih. Thli oxygen a herh te lai ti caah thli a kan serpiak cia. Ka nolh rih lai. An zaw te lai ti caah damnak a kan chiahpiak ca Khrih Jesuh a Fapa na kan pek. Khamh an herh te lai. Thingthei na ei te lai i an sual te lai ti caah khamh an herh te lai caah khamhnak a Fapa Jesuh Khrih in vawlei ah kan pek. Ka hal an um cang. Ka vun nolh ṭhan ta rih. Cucu kan herhmi pawl. Khamhnak hi kan herh caah kan chiahpiak. Damnak hi kan herh te lai ti theih caah kan chiahpiak. Rawl an rawl ṭam te lai ti caah kan serpiak cia cang. Genesis a ngan a hme pakhat in pathum karlak na rel ahcun zi Pathian nih is finished a rianṭuanmi vialte nangmah le keimah caah a ser i a dih i ni sarih ni kha thluachuah pek i ai din te a rianṭuanmi a kan dih piak dih cang kan herhmi vialte a kan dih piak cang i kan Pathian he ai din kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Oh, thank you Lord kan lawm tuk hringhran hi vawlei kan nunnak ca dingah kan herhmi vialte an herh te lai na ti caah na kan serpiak cia dih cang na kan chiahpiak dih cang caah cucu a hman zia kan thiam i a lak zia kan thiam i a kilkawi zia kan thiam khawh nakhnga ding caah nang na. Thiang Thlarau na kan bawmtu hong si ṭhan ko. Rak kan fimter ṭhan ko tiah na Fapa Jesuh Khrih zaangfah thla cam kan biakmi kan Pathian. Amen, amen. Kan lawm tuk hringhran. Okay, kan rak lan na lai. Hi vawlei cungah zeidah kan herhmi pawl kha Pathian na kan chiahpiak cia cang ti. What do you need? Zeidah na herh? What do you want? Kha part 4 ah kan chim cang. Kan herhmi kha ca thlacam an hau lo. Kan duhmi tu kha hal ding tiah part 4 kan kal cang. Atu zeidah thlacam hau lo i Pathian a kan chiahpiak cia cangmi pawl cu kan rak zoh hna lai ti. Okay, let me go repeat. Mathai ngan paruk a hme pariat in na rel i 32 tiang na van rel ahcun Jesuh bak nih hi vawlei nan nunnak ding caah ti nan pa nih nan hal hlan in nan herhmi cu a hngalh cia ko ti. Cucaah a caan ah ka a kan herhmi a kan chiahpiak ciami a kan pek ciami kha Pathian kha kan hal tawn. Kan Pathian nih kan pek cang hna, nan herh caah kan chiahpiak cang hna, va kawl. Kotka va king law in on piak la vai la, va kawl la na hmuh la ti. Kha pawl kha a kan pek ciami kan Pathian kan hal tawn, kan pek cang hna ti, kan hal lengmang, kan hal lengmang. Ruah ei lai thla kan cam hna. Vei can can kan rawl ca thla kan cam. An rawl a ṭam te la ti caah rawl hi a kan pek cang. Kan Pathian halmi an si lo. Na nunnak ka nunnak a taksa nih rawl a herh. Ka chim duhmi ka puan kha nan van thei la dah ka ti. Cucaah kan hal hlan in kan Pathian nih kan herhmi hi a theih cang caah cu sullam cu na herhmi kha hal hlah. A theih cang cu an pek cang. Te, ka hi Mathai ngan paruk a hme pariat 25 in na van rel ṭhan ahcun hi vawlei nan nunnak ah te, hi vawlei na khua nan saknak ah Jesuh nih nan lungre theih lo cu don't worry about your life te. Saying, what shall we eat? What shall we drink? What shall we wear? Na, na rawl, na ti, na hnipuan ca hin na lungre thei hlah te. Chim duhmi cu na rawl le na ti le na hnipuan hi Pa Pathian hal hlah ti khi si. Amah rian si te. Na herhmi an si caah a chiahpiak cang hna te. A tang bik ah your heavenly Father know that you need them ti. Vancung khuami na pa nih na herh te la ti an theih caah an chiahpiak cang caah thla na cam tikah hal hlah ti he khan ai khat. Te cucaah rawl kan ei hna khan rawl ei lai thlacam hna khan lawmhnak bia chim le ei. Na herhmi an si caah an pek ciami si. Nifatin te tirawl kan pe ko tiah Bawipa thlacamnak na kan cam. Khi bang hna khi nangmah ca si lo. Biakinn ai pum bal lomi, biakinn a pha bal lomi, sio a thlai, sur a vorh i Peter te pawl a cawnpiakmi hna si Jesuh nih. Khi bang thlacamnak a ratnak hna te. Nang le kei cu Khrihfa kan sinak sau tuk cang. Biakinn kan i pumhnak vei cam tuk kan kum zat biakinn kan pha cang. Khrihfa kan sinak sau tuk cang. Hi thlacamnak hna khi kei ka ca si lo ka cam ti lo. Te ka chim duhmi ka puan kha na van tlaih khawh la dah ka ti. Cucaah na herhmi ca khan Jesuh nih thla cam ti hlah te, na lungre thei hlah, na lawk chong hlah te, nan pa nan chiahpiak cang hna te. Khi dang kan rak lan lai. Adam le Eve. Cucaah Evi le Adam hi thingthei na i taklawng an si an theih bak kan anmah tein an sual kha khuh an i tim. Hnipuan lo in um kha kan Pathian nih hnipuan lo um dingin a ser hna. Asinain thingthei na ei tikah taklawng an si kha man i theih tikah an herhmi si cang ma kha hnipuan kha. Cu tikah anmah tein thei pe hna khan ṭhi ti na vei. Asinain kan Pathian an herhmi a si ti theih caah amah bak nih saphaw hnipuan a serpiak hna i a eiter hna ti. Cucaah hi vawleicung how many billion vawleicung kan um te hi kan angki kan hnipuan pawl kan i hrukmi an ratnak the idea hi kan Pathian idea a si. sian bak dih hawi lan cu mah hnipuan hi a kan serpiak dih caah taklawng na kan ser caah kan ning a zah cang caah cucu amah bak nih towel kan lak i kan serpiak. Cucaah kei hi hi ka ti ka duhmi hnipuan ka hmuhmi cu I don't care how much is it, I just take it. Kal le ka vai lak le ka pek bak ko. Zeicah ka herhmi an si. Aman ah ka buai lo. Kan Pathian nih kan herhmi si cah khi cawknak thilri man kha kan pek khawh. Ti khin kei cu tikhin ka lu ka chuah in ka kal. Ka herhmi thil pawl caan ka lungre thei lo. Zeicahtiah hi hmun tam tuk ah tuni kan cawn dingmi, kan rel dingmi ah hmun tam tuk ah nan herhmi cu nan pa rian si te. Paul nih a chim, Jesuh nih a chim. Isaiah kan zoh rih lai, Salm kan zoh rih hna lai, Biakam Hlun ah kan zoh zatceo kan zoh la, Biakam Thar ah zatceo kan zoh la. Zeitindah Pathian nih kan herhmi kha kan pek cia cangmi pawl kha. Cucaah thla na van cam tikah na herhmi kha thei law hal hlah. Hal hau lo na herhmi. Na duhmi tu ka hal part 4 ah tampi ka chim cang te. Okay, let me go. Let me move. Philippi a ngan pali a hme hlei kua. This is my favorite Bible verse. God, my God will supply every need ti Paul nih. Vancung khua ummi ka pa nih nan herhmi pakhat an supply hna la ti. Supply timi cu thil pakhat khat na herhmi kha a dih cang. Cu tikah khan khan a van in pek ṭhan, a dih an pek ṭhan. Hei ti bantuk kha. Kha Arabia angki tampi ka nei. A thar ka cawk ṭhan na ding mi kha ka pek hna, ka pek hna ei ding ka nei ti lo kha tikah a ka supply ṭhan. Kha bantuk te pawl kha. Hei ka chim in nan theihthiam na dah ka ti. Cucaah cun kan Pathian bak khi zeizong vialte a ngeimi ka Pa nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai ti. Cucaah kan herhmi hi kan Pa rian a si. Kan herhmi hi a kan sertu kan Pathian rian a si. Thla cam ah rak hal ti hlah ti kha ka pon ka chim duhmi. Okay, Isaiah mah hi Mirang ka chiam ah. Let me check. Okay, poi lo. Tang Mirang ka chiam i mura. Okay, tang kan rel te lai. Yes, tang a um. Okay, Isaiah ngan 46 a hme pali. Nan tar tiang ka zohkhenh na la ti. I have make you and I will carry you ti. Chim duh cu kan Pathian nih kan ser hna tia lawng za lo ti. Ṭawan kan lak hna la ti. Zeitiang nan sam a par tiang, nan tar tiang, chim duh cu nan thih tiang lawng hmanh si loin na thlarau amah sinah zungzal um tiang ding khamhnak tiang kha ka rak in tuahpiak hna ti kha si cucu kan herhmi kha. Cucaah hi kan Pathian bak nih a kan ti. Let me repeat, God said that. Kan Pathian bak nih keimah cu nan Pathian ka si. Keimah nih kan ser hna i nan tar tiang, nan thluak a par tiang, nan sam a par tiang kan bawmh hna lai, kan chuah hna lai, kan zohkhenh hna lai ti. Harnak nan ton ah kan zoh sawsawh hna lai lo ti, kan chuah hna lai ti. Ningzahnak nan ton ah kan zoh sawh hna lo, kan huhpiak hna lai, nan sualnak kha midang nih hmu kho loin. David siangpahrang pa na ka ti. I love it this pa. Abigail an pa Nabal ti ma si kha. Mah cu thah ding bakah a ralkap 200 he an kal i kan Pathian nih Nabal a nupi Abigail hmang in lampi a rak ton i David nih tuah dingmi harsatnak, mi thihnak, mi ngaihchiatnak tuah ding ai timhmi bak in Pathian a khamh kha, kha bantuk te pawl kha. Cucaah kan Pathian nih fale hi harnak kan ton ah kan zoh sawh lo, sualnak tuah kan timh hmanh ah a kan zoh sawh lo, a kan khamh. Tuah hlah seh ti tiang a kan khamh. Cu bantuk kan Pathian si a kan sertu. A kan ser lawng si loin a kan zohkhenh. Zeitik tiang kan thluak a par tiang kan tar tiang bak zohkhenh ding ṭawan a kan lak a si lai. Ṭha. khi aw kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Thank you Lord, thank you Lord. Keimah cu nan Pathian ka si i keimah nih kan ser hna i nan tar tiang, nan sam a par tiang, nan thluak a par tiang kan bawmh hna lai, kan chuah hna lai, kan zohkhenh hna lai ti. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Dang kan zoh rih la. Salm 145 mi 15 16 every living thing. You open your hand and satisfy the desire of every living thing ti. Sermi vialte nih an herhmi thil kha na kut na samh in na pek dih hna ti. Ruahchannak he na sermi thil vialte nih an in zoh i an herhmi rawl kha an herh caan te ah a pek hna. Na kut na samh i an dihlak in an herhmi kha tling tein an hmu ti. Okay, ka zawn kan lai hi a biafang a leh i a ṭialmi hna pawl he a man hi pehtlai lo ngai te. Rem a hau ma hi tlawmpal te homework sam 145 hi homework rem deuh van leh hau ma hi van rel tikah an lut an chuak tu paoh an um. Ha, ka zawn sam 145 hin ho chimmi dah si hnga? David chimmi si men la te. Ya Salm hi David kong deuh tampi David kong deuh a ṭialmi si caah hi ka zawn ah hin an herhmi kha tling tein an hmu te. An herhmi kha tling tein an hmu te. Mizei pawl dah herhmi an si? A sermi thil vialte minung lawng hmanh hi kan si lo. Saram vialte an nunnak cu thli oxygen a herhmi saram pawl, rawl ti le rawl a herhmi saram pawl, minung a sermi vialte ti, rawl, hnipuan kan herhmi vialte hi tling tein a kut a samh i a pek hna ti kan Pathian nih. Cucaah na herhmi ka herhmi hi aho rian? Kan Pa Heavenly Father rian si. Cucaah kan lungre theih dingmi an si lo. Amah nih kan herh caan te ah tling tein a kan petu hi kan Pathian si. Zum hna si law cu he cun it hna si, tho hna si, i nunpi hna si hi vawlei kan nunnak hin. Na rian kong ah na lungre thei hlah. Na pawcawmnak dingah ti le rawl le hnipuan na lungre thei hlah. Kan Pa rian si. Dai tein um, hnangam tein um, a bia hi zum, a bia cung te dir law kal law a caan te ah amah nih an pek lengmang ko la ti kha Salm 145 15 16 ah David siangpahrang pa nih ṭha tuk in a kan cawnpiak. Aw, kan lawm tuk hringhran kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Okay, Philippi ngan 4:19 ka van nol rih lai. And God, my God will supply every need of your according to his riches in glory in Christ Jesus. Te zeizong vialte a ngeimi kan Pathian nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai ti ka zawn ah hin in glory in Christ Jesus le Jesuh Khrih in te chim duhmi cu Jesuh Khrih a fapa a kan pek ah khan ka khan ai tel chih dih mah khan nan herhmi vialte cu an pek dih hna ti kha si ko chim duhmi. Cucaah ka zawn ah Filipi a ngan 4:19 cun kan herhmi vialte a kan pe lengmang tu a kan supply tu hi kan Pathian a si. Kan shore ka shore te kan shore pi kha a hrampi a kan petu hi kan Pathian a si. Cucaah hi na herhmi kongah thla cam lo ding, na herhmi thil pawl hi hal lo ding. Na hal hlan i theih cang caah na herh te lai ti theih cang caah a kan pek cia cang. Ke kal rih lai dang Salm 127 a hme pahnih. Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh karah an herhmi kha a pek ko hna ti. Zan i kan ih karlak hmanh ah kan ih i kan i hngilh hmanh in kan Pathian nih a kan kaltak lo, a kan zoh i kan hngilh kal hmanh in. Cu kan i hngilh karlak hmanh ah cun kan herhmi pek a kan duhtu kan Pathian a si. Kha. Cucaah kan herhmi hi zan ah kan lungre thei tawn te, zan kan i karlak kan pek tawn i zinglei ah kan herhmi hi a kan chiahpiak cia cang. Zingka breakfast ei herhmi kan si te. Breakfast ei herh la ti zan kan i kal a rak kan timhlamh piak cang kan Pathian nih. Thaizing special kal ding ka si thil thar a herh te ah kan timh piak cia cang kan Pathian nih. Oh, glory to God, kan lawm tuk hringhran kan Pathian. Cucaah zan kan ih lai thlacam hna kha daithlan lo ding, lawmhnak biachim ding kan herhmi kha. Bawipa thaizing ah cucu kan herh kih karlak ah ra ka na ka pek lai ca kai lawm hna lawmhnak bia chim i kan ih ding si hi te. Oh, kan lawm tuk hringhran. Ke dang kar kal rih lai. Another step hi and God bless them to work it, to keep it, to take care it, dress, cultivate, fruitful, multiply and fulfill ka ti. Genesis ah ka van kir ta la. Zeicahtiah Genesis kha minung a kan sernak hmun te ka zala zeitindah kan ser ah khan Pathian nih a tuahmi um.